suafa manumalo o le Atua, ou te fiafia ai e faatalofa atu i le tatou galuega aoao. Mai lava i lana auauna, Taitai Aoao, Pastor Alaimoana, Uili Papu ma le Faletua. Fiafia i lenei itula afiafi o le Sapate o le Atua e faatalofa atu. Tiute ma faiva alofia ao o le galuega a le Atua. Talitonu lava o lo o i ai le agalelei tausi o le Atua i lo lua soifua. A fua ai ona ae manuia tiute ma faiva alofia ao o le galuega a le Atua. Fiafia foi e faatalofa atu i lana ao, ao tusitusi o le galuega a Samoa Tutoatasi, Pastor Papalii, Aumua, Maae Iafeta ma Sapau ma le Faletua. Fiafia e faatalofa atu i lenei afiafi. Fia foi e faatalofa atu i le teuoloa aoao o le tatou galuega, Pastor Uitualani Ata Tanuvasa ma le Faletua. Fiafia i lenei afiafi e faatalofa atu. Le gata i lea o susuga i Taitai Matagaluega e fia i le lalolagi ma outou faletua. Gata i lea o le lavaloa o le tatou galuega, Samoa Aso Fitu Tutoatasi i le lalolagi. Fiafia i lenei afiafi o le Sapate o le Atua e faatalofa atu. Le gata i lea o nai o tatou tamā ma tinā matutua, le lavaloa o le tatou galuega, ia o i alo ma fanau, vae ma lima o le galuega a le Atua. Ia i le suafa manumalo o le Atua, talofa, talofa lava. O le a tatalaina lenei sauniga i le viiga o le Atua ua saunia. I saw a banner, fia maua i se mapusala. le au saunia le tatou tatalo. Lo matou Tama Paia e o lo o afio mai le lagi, ia tumau atu i lau afio lou lava viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau e faavavau lava. Aua o oe o le Atua soifua, o le Atua o lo o soifua lava pea. O le Atua o nanafi o le aso ma a taeao e le liliu lava lau afio. Matou olioli lava i lenei afiafi o lou Sapati paia, ina ua matou aulia i itulā paia o lou Sapati, le agalelei ma le alofa silisili ese o lau afio ua e taitaiina mai ai le soifua ma le ola. Foi lea o le viiga ia te oe lo matou Atua. Tulai o lau meafaigaluega e sili ona faatauvaa ma e vaivai lava. Matou muai ole i le agaga o lau afio e fesoasoani mai, ina ia mafai ona matou alagaina o lau feau e ala i le faamalosiga i lenei afiafi, ia aua le Sapati paia o lau afio ua matou i ai. Faamanuia i lau Afioga la matou saili i lenei afiafi. Sili ona i ai au faamanuiaga i lau auauna e faatauvaa ma e vaivai lava. Faamagalo ni o matou sese ma faaletonu, i lou lava suafa ua ole ma tatalo atu ai nei. Amene. O le a maua se upu faamalosi mo i tatou i lenei afiafi o le Sapati o le tatou Atua. Maua lea i le tusi Hepeu lona mataupu e 4 lona fuaiupu e 9. Tusi a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Heperu po o tagata o le Atua i Heperu. Faapea lona faitauina. O lenei ua tuuina mai pea le malologa faasapati mo tagata o le Atua. O le faamatalaga a le Aposetolo ia Heperu, lea ua aumai e fai ma faamalosiga o le Sapati o le Atua i lenei afiafi. Fai mai le Aposetolo o lenei ua tuuina mai pea le malologa faasapati mo tagata o le Atua. E foliga mai i le afiafi lenei le mau ua filifilia e fai ma autu o le faamalosiga. E i ai se feau taua ua momoli mai e le Aposetolo mo oe ma au o lana fanau. O lenei ua tuuina mai pea o le malologa faasapati mo tagata o le Atua. E i ai le talitonuga o le finagalo o le Atua e pei ona aumai, na ia tuuina mai ai le malologa faasapati fai mai ia le mau, ua tuuina mai pea. E foliga mai ua faamalosi ona aumai o le malologa faasapati mo tagata o le Atua. E foliga mai foi e faapitoa le valaau o le Atua mo oe ma au. Faafefea ona tatou iloa? Fai mai, ua tuuina mai pea le malologa faasapati, ou loa lea i lalo fai mai, mo tagata o le Atua. Amene. Talitonu le afiafi lenei le galuega aoao e faapitoa lou valaauina, e faapitoa le valaau o le Atua ia te oe ma au o lana fanau. Ia, tatou faasolo i le feau i le afiafi lenei. Ona tulai mai lea o le fesili e tatalaina ai le feau o le Atua i le afiafi lenei po o le faamalosiga. O ai ia tagata? O le fesili e tatala ai le feau faamalosi i le Sapati lenei, o ai ia tagata? O le afiafi lenei o le a tatou o i le Tusi Paia. O le a tatou o ae tali le Tusi Paia i le afiafi lenei, Faaaliga 17, 14. Latou te tau le taua ma le tamai mamoe, ae manumalo le tamai mamoe ia te i latou. Auā o le Alii ia o alii ma le Tupu o tupu. O e ua ia te ia foi ua valaauina i latou ma filifilia ma faamaonia. Amata ona tali le fesili i le afiafi lenei o le faamalosiga fai mai, o e ua filifilia e le Atua ma valaauina ma faamaonia, aisea? Fai mai o i latou e tau faatasi ma le tamai mamoe i le taimi faaiu, le taimi faaiu ua e soifua ma o tatou ola ai. Foliga mai e le faigofie le filifiliga o oe ma au. Filifilia fai mai e tau faatasi ma Iesu i le taimi faaiu. O e na valaauina ma filifilia ma faamaoni. A o tali la le fesili i le afiafi lenei, aumaia mau e fesoasoani mo le feau faamalosi i le afiafi lenei. Isaia 40, 30 ma le 31, E vaivai ma tigaina tama matutua, o taulelea foi e pauu i latou. Fuaiupu e 31, A o e faatalitali ia Ieova, e toe faafouina lo latou malosi, latou te sii ae apaau o aeto, latou te femoei ae le vaivai, latou te savavali ae le tigaina. Le valaau a le Atua na valaauina, aisea? E le, e foliga mai e le faigofie le valaau a le Atua mo oe ma au. O e na valaauina, filifilia ma faamaonia e le Atua. Mai lea o le fuaiupu e 31, a o e faatalitali ia Ieova, e tigaina tama matutua, e maimai foi, mai e pauu taulelea, a o e faatalitali ia Ieova, mai e faafouina lo latou malosi. Latou te sia e apaau o aeto e femoei ae le tigaina, ae le vaivai, e savavali foi ae le tigaina. Tagata na filifilia e le Atua i le taimi faapitoa. Muamua le Peteru e 2 lona fuaiupu e 9. A o outou o le tupulaga ua filifilia, o tupu ma ositaulaga, o le nuu paia ma le nuu na faatauina mai, ina ia ia te outou ona tautau atu ona lelei o ia na valaauina outou. Mai le pouliuli e oo lava i le malamalama e matuā ofo ai. Molimau le aposetolo o Peteu fai mai, o oe o le tupulaga na filifilia. Oe ma au o le tupulaga na filifilia i le feau ma le galuega a le Atua. Ona taua lea i le afiafi lenei, le galuega aoao. A o e soifua mo tatou ola i taimi faigata, tau ona e mautinoa. Oe na valaauina e le Atua, oe na filifilia e le Atua, ma faamaonia e le Atua, e te tau faatasi ma le tamai mamoe i taimi faaiu. Eperu 11, fuaiupu e 36 e oo i le 39. Na tofotofoina isi i le tauemuga, na sasaina atoa ma nonotaga, ma tuuina i falepuipui. Na fetogia i latou i maa, vaevaeina i ili, na tofotofoina, na oti i latou i le fasia i le pelu. Na feoai solo ma ofu o pau mamoe ma pau oti, o matitiva i latou ma puapuagatia ma faasaunoaina. E le aoga ia le lalolagi ona i ai i latou, na feoai i latou i le vao o mauga ma ana ma lua i le eleele. Taua i le afiafi lenei le galuega aoao. E tatau ona e mautinoa lelei le valaauina a le Atua ia te oe ma au. E te soifua i taimi faigata, o lea ua e soifua i taimi faaiu, e tauau ina lata mai o sauaga ma puapuaga ia te oe ma au. A o le manaoga i le afiafi lenei, ia e mautinoa ma mausali lou iloa lelei, o oe na valaauina e le Atua, O e na filifilia e le Atua ma faamaonia e le Atua. E tau i taimi faigata ma taimi uiga. Iakopo e 2 fuaiupu e 5, o ou uso pele. Faalogologo mai ia, e le ua filifilia ea e le Atua o e matitiva o lenei lalolagi, o tamaoaiga i le faatuatua. Ua tofia foi i latou i le Malo ua folafolaina mai i e alolofa ia te ia. Lou soifua ma lo tatou ola, filifilia i tatou e le Atua mai i le mativa sa i ai, ina ia ia iloa e le Atua pe saili e le Atua lou loto ma lou loto, ina ia tamaoaiga i le faatuatua. Ua i ai le faamoemoe fai mai ua tofia i latou mo le Malo, ua folafolaina mai i e alolofa ia te ia. Tamaoaiga i le faatuatua. Filifilia ai oe ma au e le Atua aua le feau ma le galuega. Le Ekalesia Aoao a le Atua i le afiafi lenei. A o e i ai i le afiafi lenei le Sapati paia o le Atua, afai o e pisi i mea o lou aiga, a o lea ua oo mai itula paia o le Sapati o le Atua, e tatau ona e manatu. Aisea? O lo o sau le taimi ma le taeao e te le toe maua ai se Sapati o le Atua e te tapuai saoloto ai. Taimi lenei e matua saili ai i le Atua. Taimi lenei e tatau ona matua saili ai i le Atua. Manu e le i oo mai puapuaga ma sauaga ia te oe ma au. Vaega lona lua, lua vaega o le faamalosiga o le Sapati lenei, po o le faafeiloaiga Sapati. Onosai ma tumau ua lata mai le Alii. Le galuega aoao, onosai ma tumau ua lata mai le Alii. Aisea? Afai ua tauau ina e le lavā onosai, tatau ona e toe manatu i le afiafi lenei. Muamua Petero 4 fuaiupu e 7, A ua lata mai le gataaga o mea uma lava, o lena ia faautauta ai ma mataala outou ma tatalo. Taua i le afiafi lenei, ona e mataala ma tatalo. Aisea? Ua tatou i ai i taimi faigata, ua latalata aso o le gataaga. Mai lea o le faamalosiga a le aposetolo o Peteru, o lena ia faautauta ai ma ia mataala outou ma tatalo. Aisea? E le faigofie taimi ua e soifua ma o tatou ola ai. 2 Timoteo e 2, fuaiupu e 20 ma le 21. Ae le na o ipu auro ma aorio i le faletele, a o ipu laau ma omea, o isi ua tauleleia a o isi ua tauleagaina. Fuaiupu e 21. O lenei, ai se tasi e faamamaina ai nei mea, e fai o ia ma ipu e tauleleia, e faasaina, e aoga mo, le, mo, mo ia. Ua saunia mo galuega lelei. Le galuega aoao, e le faigofie le valaau a le Atua ia te oe ma au. Ae fai mai le aposetolo o Paulo i lona atalii o Timoteo, Timoteo, e le na o ipu auro ma ario i le faletele. E i ai foi ma ipu laau. E i ai ma, ma ipu o mea. O isi ua tauleleia, o isi ua tauleagaina. Mai lea o le faamalosiga a le aposetolo. A o ai se tasi e faamamaina ia mea, e fai o ia ma, ma ipu e tauleleia, e faasaina mo le galuega a le Atua, mo galuega lelei uma lava. Le galuega aoao i le afiafi lenei. Toe manatu i lou valaauina, a valaau ai tatou e le Atua. Manatu i lau filifiliga na filifilia ai oe e le Atua. E le faigofie, e faigata. A o le Atua na ia filifilia oe ma au, tatou te i ai i le feau ma le galuega a le Atua. Filipi e 2 fuaiupu e 3. Aua ne i faia se mea e tasi ma le finau vale, ma le mitamitafua. A ia taitasi i outou ma manatu ma le loto maualalo, ua sili nisi uma ia te ia. Mai le aposetolo i le afiafi nei, aua ne i faia se mea ma se mea e tasi ma le fina vale. Le galuega aoao, aua e te manatu ua e atamai ona e finau ai lea i le finau a le vale. Aua le mitamitafua. A ia taitasi ma manatu ma le loto maualalo. Ua sili nisi uma ia te ia. Efeso 3 fuaiupu e 17. Ia nofo mau Keriso i outou loto i le faatuatua, ina ia mauaa outou ma faavaeina i le alofa, le galuega aoao. Ia nofo mau Keriso, aisea? E mafua ona e tetee i le galuega a le Atua e mafai, e mafua ona e toe foi i tua, aisea? E le i nofo mau Keriso ia te oe ma au. Nofo mau i outou loto i le faatuatua, ia mauaa outou ma faavaeina i le alofa. Faavaeina i le alofa. Nofo mau Keriso i outou loto i le faatuatua. Kolose 2 fuaiupu e 7. Ia mauaa outou ma ia atinae ia te ia, ma ia faatumauina i le faatuatua e faapei ona aoaoina ai outou. Ia faatele i ai ma le faafetai. Mai le manaoga o le aposetolo, ia Kolose, ia mauaa outou ma atinae ia te ia, ma ia faatumauina i le faatuatua, faapei ona aoaoina ai outou, ia faatele ai ma le faafetai. Le galuega aoao. Manatu i le faatuatua na, na lui mai ai le galuega a le Atua i le tatou Taitai aoao ma le aufaigaluega. Aisea? E i ai taimi faigata ua tatou savalia e tauau na vaivai ai lau faatuatua, a o le manaoga i le afiafi lenei, ia mauaa ma ia atinae ia te ia. Ia faatumauina lou faatuatua, nofo mau Keriso i outou loto i le faatuatua. Mau mulimuli o le tatou faafeiloaiga Sapati i le afiafi lenei. Tanielu e 11, fuaiupu e 32 o le mau masani. O e e agasala i le feagaiga, e leaga i latou ia te ia i le faaoleolega. A o le nuu o e ua iloa lo latou Atua, latou te faamalolosi ma faia mea tetele. Le galuega aoao, a o le nuu latou te iloa lo latou Atua, mai latou te faamalolosi ma fai mea tetele. Ua e soifua i taimi faigata, a o le manaoga o le afiafi lenei, a o le nuu latou te iloa lo latou Atua. E a? E faamalolosi ma fai mea tetele. Naunautaiga ma moomooga o lenei afiafi a o tatou i ai i le Sapati o le Atua. Lea ua tatou tuvae i itulā paia o Lona Sapati. A o tatou i ai foi i le galuega a le Atua e le faigofie o le manaoga. O fea lava tafā o le galuega a le Atua o e tau ai, po o Samoa, po o Ausetalia, po o Niu Sila, po o Amerika, po o Tutuila. Tatou te faalagolago mea uma i le Atua. E le faalagolago i lo tatou malosi, e le faalagolago i lo tatou atamai po o le poto. Faalagolago mea uma i le Atua. O le tatou tautua foi i le Atua e faalagolago i le Atua. A o le nuu ua iloa lo latou Atua, natou te faamalolosi ma fai mea tetele. I ai le agalelei o le Atua i lenei Sapati, tatou i ai i itulā paia o le Sapati o lo tatou Atua. Talo i le Atua ia tatou maua faatasi o ana faamanuiaga i lenei Sapati, e ala i ana auauna o lo o momoli mai lona finagalo, saunia ma tapena atili ai o tatou aiga i le lagi ma le ola e faavavau. O le a ou saunia le tatou tatalo fai. Ia tumau mai i luga o lau fanau le manuia ma le alofa silisili ese o oe le Atua le Tama, faatasi ai ma le mafutaga le motusia ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene.